Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingar hátiyar dóriya fathi ARSA, ARSU, Rohingya Islami Mahaz baade ARA, iínoré mukáteb gorí Mogor midiyaye kessú hóbor leikké. Ítara hoódde 163 hañsé-hañsé manúic dóijje, zetaráttu 1300 hañsé-hañsé hátiyar ókkol luwat faiyé hoiyóre Mogor midiyaye leikké dé daházar. Yar baade ARSAr torfóttu ekkán tin page ola kessú statement ó nelaiyé dé daházar. Yar baade Háfez Ataullah Abu Ammar jununir dhoilla manúic beram loiyóre elaj goittó zadde hoilé musolman dec hoiyóre dóriyóre beizzot gorér, zillot gorér, lekin Mog bagi ókkol hátiyar só Bangladecór ókkole gorédde hoilé Bangladecór BGB ye hóor góror mazé zamai aiccé fán gorí izzotor sáñte bair gorí diyé daházar. Hárik nazar báinol, incállah añára tuáñra zetará zainto sódde asé fúniba bidiyóre, aijja tarík óilde 14 tarík Októbor 2025, aijja din óilde mongolbar. Te foila cúruttu Mogor midiyar mazé leikké dé Ruáinga koumor hátiyar dóriya fathi ókkol ziín asé iín ar ARSA hoódde íba uddúa mili zuliyóre eriya, buijjó né? Bangladec adde Bormar ziyán niki bordari elaka asé, 271 kilomitaror dormiyanor mazé háñttan hañsé-hañsé zagattú bóle gair kanuni hátiyar ókkol nela gola sáfalai goré. Ar iínoré bica kina goré dé endilla fañssán hañsé-hañsé zaga ókkol asé. Buzí faijjó niya? Toi yar baade ítara aró leikké dé, ítara ziín niki hoóde hátiyar dóriya mani, gair kanuni hátiyar ókkolóre bica kina goré dé musolmanor fathi ókkol asé dé asé, mani Koksá Bazaror mazé, buijjó niya, húsusan ziínoré export goré dé ziín niki zaga asé dé asé, iínor mazé ziyán niki Ruáinga koumor ziín refugee camp asé hoódde asé, iínor mazé aró endilla oinno oinno zaga ókkolor mazé ar éçe óite endilla lukai rakí dé, mani zani no faré fán endilla aró murar bútore diyan tinan zagar babute hotá hoiyé ítara. Yar baade ze fañssán hañsé-hañsé zagar mazé bica kina goré hoódde asé, Ruáingar, mani hátiyar dóriya ókkole endilla hátiyar bica kina goré dé. Iín endilla diyan hañsé-hañsé zaga bóle, ziyán niki Koksá Bazaror mazé Ruáingar camp asé hoódde asé éçe. Yar baade ar tinnán zaga óilde endilla, ziyán niki Kagracóri hoódde asé, mura zaga uwá éçe. Yar baade ar ziyán niki Rangamati hoódde Bangladecór éçe. Yar baade ar ziyán niki Bandorbon hoódde asé yíanot. Mani kemor mazé duiyán zaga ar ziín niki nam loiyé dé asé, e tinnán fañssán zaga iínor mazé bóle aró bica kina goré no hoiyóre ítara hoódde asé. Buijjó niya? Yar baade aró ziín niki endilla dhoilla bodhoilla mani bica kina goré dé Kagracórir mazé óite baade Rangamatir mazé, Bandorbonor mazé, iín ARSA, ARSU, Rohingya Islami Mahaz, ARA. Buijjó niya? Yar baade iínoré murubbiyana goríyoré mani sikori iínoré dhoilla bodhoilla goré dé zibá niki Abdul Halim ma hoódde asé, buijjó niya? Íte yó ítarar, mani íte mani top levelor mani ítar yó bazai diyóre hoódde daházar uwá. Yar baade aró malumat dhoilla bodhoilla iínor babute bóle mani ki no hoó ítara faiyé hoiyóre Bangladecór hókumote border guard fulice en hoiyóre Mogor midiyaye leikké dé daházar. Toi yar baade aró Mogor midiyaye leikké dé Októboror bóle 5 taríkor din endilla fañssúa gaza biyari, buijjó né, yáto endilla hátiyar sai saman dhoilla bodhoilla bica kina goré dé endilla, ziyán niki Falonghali Union Ukkiyar mazé eriya ziyán niki Moragastala hoódde asé, e yíanor mazé kessú hátiyar tátiyar, yar baade aró 2000 hañsé-hañsé pel yaba dabai eriya, buijjó né, endilla dhoilla bodhoilla ítara Bangladecór hókumotor torfóttu dóijje hoódde asé, zibá niki superintendent, Koksá Bazaror fulic zibár nam Saifuddin Shahin hoódde asé, íbar torfóttu hoiyé hoiyóre leikké. Yar baade aró ítara zanaiyé dé ziín niki smuggler ókkol asé dé asé, bizar añçói ókkol asé dé asé, ítara endilla dabai tabai sai saman bizar ain eriya, buzí faijjó né? Endilla Bangladec adde Bormar bordari elaka, yar baade Rohingya refugee kemor ziín niki zaga asé dé asé, atarafottú endilla mani ki no hoó, nela gola bica kina iín goré en hoiyóre ar hátiyar só iín ítara eçé zanaiyé. Yar baade aró zanaiyé dé, ítara hoóde aksoriyot hoóde ítarar activity yani mal samana dhoilla bodhoilla bizar ókkol ziín niki asé dé asé, iínoré aza lora sora goré dé. Endilla Bangladecór mazé ziyán niki Bacafari hoiyóre ziyán niki zaga asé hoódde asé Gundumor mazé, yar baade endilla Baluharir custom post hoódde asé, entu rasta iínot óite, yar baade Ukiya Falonghalittu óite, yar baade ar ziyán niki Nolboinna hoódde asé, yar baade ar Bandorbon Naikkansori hoódde asé, e zaga iínor atarafottú ítara aksoriyot iínoré bizar aza goré dé en hoiyóre hoiyé. Eçé zaga ókkolor nam luwa mazé zodi ekkebaré beci óile mainno ói zaibo, enol házuri añí Bangladecór dugún zaga ókkolor nam tam no zani. Eçé hóbor ókkolor mazé leikké dé entu fori fori baade mani onoráre huá za dé uwá, buijjó niya. Toi óite fare ekka ekka bec somot fare, zetará niki eçe giyé de, bosóti goijjé de asé, itará sala bála gorí ore zaniba. Toi ehón eggún no zani, no zanile eçe hoóidde to onora icára loi thani loiba dire zaga ókkolor nam. Toi yar baade aró itará leikké de eçe, zibá niki Rohingya Islami Mahaz hoiyére asé, yá to RIM hoódde eriya, zibáre niki Abdul Halima hoódde íte mani sola de eriya, Abdul Halima hoódde íte Islami Mahaz hoódde íbar boro ehónor thaimot. Te Abdul Halima hoódde íte 2024or February macór 6 tarikór din endilla modern hátiyal ókkol loiyé de asé, ainné de asé, endilla ziín niki border guard police asé de asé, ítarattú. Buijjó niya, entú loi baade endilla ítarattú endilla hás rasta ókkol asé, íinottú Bangladec foijjonto foóñsaiye, ítara gólaiye, en hoiyére eçe zana de dehá zar. Ar zibá niki Rohingya Islami Mahazor boro, zibá niki Abdul Halim hoódde asé, íte ehón endilla Ukiya mazé ziín niki Rohingya refugee camp asé, eçe ziyán niki camp 7 asé hoódde asé, camp 7or mazé, camp 7or mazé íte táke en hoór. Yar baade aró endilla ehónor thaimor mazé hoódde endilla beca beci hoódde ítara hoódde endilla fuain ókkolor hoódde military mazé golar, buijjó niya, training mening der, dhoilla bodoilla, baade gair kanuni harami hísabe hátiyar ókkol dhoilla bodoilla nela gola gorer. Iín uggúa media no, hoggúa media mazé leikké de asé, Mogor media ókkol kúla asé, ekkán óile ekzonottú eddúle eddúle mone zeén zeén mone hoó eén lekér. Ar kessú hóboror mazé eçé sirif Rohingya Islami Mahazore bazai de, ARSA hoódde íinoré no baza. Buijjó né, ekzonottú dhoilla mone zeén zeén mone hoó eén eén bazar de ítara. Háire zeén ók, endilla Bangladecor endilla commander battalion RAB 15or zibá niki lieutenant colonel zibá niki Kamarul Hasan hoódde asé, íbar torfóttu hoiyé de bóle, endilla ítara mani operation ókkol solai baade beca beci hátiyar ókkol endilla Rohingya refugee camp or mazé endilla dhoilla bodoilla zagar mazé endilla dhoilla bodoilla thaimor mazé ar mani beca beci ítara seng goijjé de asé, luwat faiyé de asé. Ziínor mazé ítara hoódde endilla mani 1 bosór, 1.5 bosóror bútore eriya, buijjó né? Endilla operation solai baade RAB 15 hoódde ítarar torfóttu endilla 160 tinnú hañsé hañsé morot fuain ókkol dóijje hátiyar ola, ziínor mazé niki ítara hátiyar ola luwat faiyé de 1270 nouwa, ziínor mazé niki 2100 hañsé hañsé endilla baáror hátiyar ókkol luwat faiyé en hoiyóre Mogor media ókkole lekédde dehá zar. Bangladecor hókumote hoiyé hoiyóre, hone hobo hon zagat hoiyé, hoçé hoiyé. Buijjó niya? Yar baade aró ítara hoódde, ar ze zaga, ze border or hoódde, gura hoódde Mog bagi ókkolor control or mazé, ziyán niki Bangladec ar Bormar border elaka, 271 kilometer hañsé hañsé zaga ókkol ín. Yar baade hoódde aró 14 hañsé hañsé town ókkol ítara already seng goijjé de asé. Dhoilla bodoilla kahani ókkol eriya, buijjó né? Te Mog bagi ókkole tuhumot lagaibar somot ze ARSA hoódde party ibáre Mogor kessú kessú media ókkole noóiya zaga mazé dó aní aní ore buwa gorai de hámaka. Rohingya koumor bútore oinno hátiyar dóri lorai goillé, oinno hátiyar dóri ze maramari goillé, ARSA ye oinno zone hórafi goillé, ARSA ye endilla hoi bazai dide dehá za. Mamala ziyán niki onorare buzai de asé, iín óilde asól hákikot hoitó saádde hoilé ARA, e baade Islami Mahaz, baade RSO, iínor mamala, iínor mazé ARSA re yó golai dó thani ore, kessú kessú zagar mazé ARSA re no gola, Mogor media ókkolor mazé leikké de dahái de, dekí deri, ar hodúnor mazé bodda bodda iínor mazé hámaka bola zuri Western media dhoilla bodoilla hodún ziín asé, iínor mazé ARSA re toratori ane de dehá za. Buijjó niya? Háirikka no zariba iín ól, ehón ítara Rohingya koumor ziín hátiyar dóre party ókkol asé de asé, ítara hátiyar dóre party ódde hoilé ítara to hámaka hátiyar táibo, border ot ók, Bangladec ot ók, ziyót táibo tók. Buijjó niya? Te iín hone ítara ei bisara gorédde né, no gorédde né, keén keén de sirif Allah zane. Yar baade ehón hotá aiyédde, fura ASEAN decór nicá dabair mafia óilde Mog bagi ókkol. Buijjó né? Nicá dabair godfather ókkol. Buijjó né? Ham iín gorédde tará, ítara bazadde háre Rohingya koumore. Buijjó niya? Te aziya bodda bodda hoto boro dake dake billion billion tiyar Bormar military dake dake hoyek dak dóijje de asé. Already Malaysia decór mazé dua Mog bagi ókkol loiyóre baza asé de endilla yaba biyari dhoilla bodoilla goré de honno honno Malaysiar ziín niki fulic asé de asé, narcotic department íbar torfóttu already operation soler de asé Malaysia decór mazé, ziín niki Mog bagi ókkolor yaba dabair mani gang or mazé camil asé. Háirikka no zariba iín ól. Yar baade Mogor zedún media ókkol asé, Bormar media ókkol bekkún join óiyore endilla Rohingyar hátiyar dóre party ókkolor hoóde Bangladecor BGB hókumote support gorér, modot gorér, hátiyar supply gorér, dhoilla bodhoilla tuhumot lagade dehá zar. Te onora só, Goto háliya uggúa bídiyo bicí vairal óiye Bangladecór bodda bodda midiyar mazé goto háliya tuillé dé dahá giyé. Te hísafe goto háliya foóror mamala óit fare. Mogor kessú membor ókkol Mog bagir zetaráttu niki AK-47 dhoilla bodhoilla loiyóre Bormar ékultu Bangladecór ékula aiyédde thaimor mazé BGBr muúntu cíkka cákir mazé ítara foijjé dé dahá zar. Toi Bangladecór BGB ókkolor torfóttu endilla keén cúndor goríyoré hóor góror mazé zamai beraitó ailé izzotor sáñte zendilani goríyoré niki sóluk goróde asé, endilla gorí sóluk goríyoré, sóluk goráiyoré endilla wafes duñraiyé dé dahá zar ítararé. Asólor mazé endilla hátiyar dóriyoré zodi agor uggúa Bangladecítta musolman óito, yáto Rohingya óito bóli Bangladecór BGB hon hálotot goittó, buijjó né? For example hísabe zolojinta mesal Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, buijjó né? Zibáye becá beci biyaram loi duk fadde yían ola bóliyoré Bangladecór mazé elaj goittó giyé dé íbattu kessú luwar náfa. Endilla íbaré uggúa izzotor maincóre beizzot gorí goríyoré, zillot gorí gorí, théngor mazé biri lagai, hát dhoilla bodhoilla gorí, kuthot uçá lama gorédde hondilla gorí gorí onorá deikkó. Buijjó né? Te aziya onorá só, bolke becá beci Rohingya koume social media mazé lekédde, endilla Bangladecítta maincór sual gorédde dahá zar, honnúa, hon manúic, hondhái Bangladecór gormentor dustó, yáto Bangladecítta maincór dustó, ar honnúa ducmon. Buzí faijjó né? Ar Mog bagi hoóde iín Bangladecólla bóliyoré hondilla de yían. Buijjó né? Yar baade aziya eçe ziín niki hoódde Rohingya ókkol Bangladecóttu zaiyóre Arkanor mazé Mog bagir loi larái gorér en hoóra mesala. Rohingya koum Bangladecóttu buzók mone hoilé Arkanor mazé ítara asóle óde Bormar decítta, ítararé zulúm gorí dec sára hók sára banai félaiyé, fara sára gorí félaiyé, ítara Bangladecór mazé zaileyó wafes ducmon loi mukabela gorí nizor fara, nizor gór usól goríbolla bóliyoré ítara zadde. Lekin ziín niki hodún Mog bagir membor ókkol asé, ítara asól Bangladecór citizen ókkol, ziín niki mura zaga ókkol asé dé asé. Entu ítara hátiyar dóri Mog bagir loi miliyóre Rohingya koumoré zulúm gorí goríyoré Rohingya koumoré tabah nisfo nabud gorédde. Goto háliya zibá niki bídiyo nelaiyé dé asé, íba mazé dó ziín niki Mog bagir membor ókkol AT4, dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol loiyóre dóijje dé asé. Bangladecór Bangla hotá bála goríyoré hoódde dahá zar, Bangladecítte iín asólor mazé Mog bagit góille dé. Te yá sual foida ódde tuáñra ziín niki Bangladecór hókumot asó, yáto border guard police BGB asó, tuáñra decítta ziín niki Mog Borma Buddhist ókkol asé dé asé, ítararé eri di raikkó dé niki Rohingya koumoré zulúm goríbolla, genocide goríbolla, ziín soledde asé Rohingya koumor uore. Asólor mazé tuáñrattu ítara ze thaimor mazé luwat faiyé dé asé, e thaimor mazé ítararé giraftar gorá foittó. Tuáñrar decítta manúic, tuáñrar decóttu hátiyar loiyóre Arkanor mazé zaiyóre, Arkan decór mazé zaiyóre, Arkan decór oinno hodún koumoré zulúm gorédde, genocide gorédde, buijjó né? Tuáñra zibá niki BGB hotá hoódde asé, tui ze dórmo mani óibo goi, dórmo loiyóre ehón sain no aiyér. Tuáñr decítta maincé Arkanor mazé zaiyóre gorédde Rohingya koumor uore. Buijjó né? Aziya Rohingya koumor ódde hoilé ítara artú mani kessú no failé ódde hoóde border cross gorí Bangladecót goillé asé né hoiyóre ítararé dóriyoré hoto kisimor dhoilla bodhoilla kanuni karwai ókkol. Yá Mog bagi Mog terrorist ókkol hátiyar só Bangladecór ókkol aiyé dé tuáñra ítararé aró keén cúndor gorí itiya garaiyóre, hádis foriyóre, Kuran Córifor ayat foriyóre nosiyot gorí duwa, maincé diyan di fúne dé, añára Rohingya koumor uggúa mesal eriya, ítararé endilla goríyoré boyan dedde dahá zar. Buijjó né? Háir, Allah beci dure no. Toi ar Mog bagi ókkol ar dhíkattu ki hoór? Bangladecór hókumote bóle Rohingya koumoré support gorér, Rohingyar hátiyar dóre ókkolor modot gorér, hátiyar de dhoilla bodhoilla gorér. Buijjó né? Social media mazé saf saf gorí dahá zar, Rohingyar hátiyar dóre ókkoloré hátiyar sára Bangladecór luwat faile Háfez Ataullah tará dhoilla maincóre dóri dóri beizzot zillot gorér, honó hosúri sára aziya ziyólor mazé fosai fosai rakér. Mog bagi ókkoloré hátiyar sógole den hoddé hoilé wafes bek gorí der. Buijjó né? Toi hon taráre Bangladecór BGB support gorédde ar hon taráre nakot mazé dóredde buzó onora. Yar baade ARSA torfóttu tin sábba ola tinnán hásá asé statement nelai diyé dé dahá zar, hás gorí iín zodi bekkún eçé hoitó sailé dé beci lamba ói zaibo goi ya. Already 13-14 minit ói giyé goi, adá gonta ói zaibo goi. Háire añí onoráre entu uottú uottú hokkán hotá zanai di, yián iínor mazé ki hoiyé dé iín. Te ze statement nelai dé asé, iínor mazé ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, AA hoilé yáto UL hoó, zibá Arkan Army hoó, zikká hoibá hoó na yá. Ítara miliyóre, ítarar ziín niki hodún endilla faltu hodún media ókkol asé yá Mogor, buijjó né yá? Iín bekkúnoré mili zuli baade ziín niki hodún ítarar torfóttu social media mazé dhoilla bodhoilla propaganda ókkol hoódde asé, Buijjó niya, dhoilla bodhoilla kempen gorédde asé. ARSAr hélaf, Rohingya koumor hátiyar dóriya hélaf, yáto ziín niki Rohingya koum, Musolman ókkol ziín niki asé de asé, ítarar óite baade Rohingya koumoré Islamic extremist yáto Musolman terrorist group hoiyóre estemal gorédde asé. Ítara mani fura Rohingya koumoré, fura Rohingya koumor hátiyar dóriyaré no, bolke ek hotá fura Islam Musolman ókkol zati bekkúnoré attack goríyoré ítara ki gorédde yá, mani propaganda ókkol gorédde dhoilla bodhoilla. Íin bekkúnoré ARSA torfóttu ki goijjé de yá, muzommot goijjé de, íinoré mukálef goijjé de, buijjó niya? Yar baade ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkole Rohingya koumor uore genocide goijjé, zulum goijjé, kotole am goijjé, buijjó niya? Zendilla niki Mongdu mazé goijjé de asé, ar endilla beca beci Busidongor mazé zaga bazaga ókkolor mazé goijjé de asé, furat diyé de asé, Rohingya koumoré dóri loi giyé goi de asé, buijjó né? Dhoilla bodhoilla hoto kisimor Rohingya koumoré bahana diyóre mari félaiye de asé, buijjó né? Íin bekkún already duniyaiye zani félaiye, Mog bagi ókkol hoto boro terrorist de yían, buijjó niya? Toi ítara nize basibólla buli Mog bagi ókkol, hususan Mog bagir zibá niki íte tuiman enge kutta asé de asé, ítare basaibólla buliyóre Moge beci deri foijjonto kucíc gorér din bodin. Toi ar social mediare ítara wasita banaiyóre ziín niki campaign ókkol, propaganda ókkol soladde asé, iín bekkúnoré ítara ki goijjé de yá, mukáteb, muzommot goijjé de, buijjó niya? Yar baade aró añí ekkán ekkán, ekkán ekkán hoitó sá de hoddúr hoilé aró beci asé. Toi incállah agor zodi añí time fai de hoilé onorar areggúa video mazé iín hoó zaibó. Toi añí eddúror mazé céc gorí diyóre, lamba ói giyé goi. Assalamu alaikum.